Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé tinnúa Rohingya furiyóre añára ói giyé dé, sáiye ói giyé dé, endilla kessú ocántir hóbor baziyól. Toi faille hóborgán fúniba, beci lamba noóibo. Aziya tarík óilde 19 tarík Januari 2026, aziya din óilde cómbar. Mamala ziyán óiye dé asé, yían aziya tó 2-3 din óiye dé, age óiye dé mamala, onoráre añí aziya buzái didde, fura detail loi baade. Te háir, hóbor ziyán onoráre añí buzái didde asé, yían óilde Malaysiar Shah Alomottú publish óiye dé endilla hóbor. Eçé hóbor mazé leikké dé, hóde endilla tinnúa manúic, ítarar hóde mora lac luwat faa giyé, ar ítarar lac hóde ó hálotot ói giyé goi, ze hálotor mazé ítarare foriso gorá no za. Buijjó niya, Malai zubanor mazé zendilla hobo hók, añárar hotár mazé sáf gorí onorá buzító sódden óile, furiyóre añára ói giyé goi hoduwa, bendilla hálotor mazé ói giyé goi. Keéngorí óiye dén hoddé óile, endilla mani ekkán kilang, kilang anor mazé oin dóriyóre furi giyé goi. Te kilang furibar sáñte sáñte itará tiní zone furiyóre sáiyo giyé goi hoiyé. Ar ziyán mamala óiye dé asé, yían óilde ekkán, ziyán niki Kampung Ola Lempit hoiyóre asé dé asé, ziyán niki Kuala Langat Bantingor mazé. Buijjó niya? Te yar baade aró zibá niki Ketua Polis Daira Kuala Langat asé, zibár nam óilde Superintendent Muhammad Akmal Rizal Rozzi hoiyóre nam. Tañí torfóttu hoiyé dé, ítara ze niki tin zon mani mori giyé goi dé asé, mora lac luwat faa giyé dé asé, ítarare añárar torfóttu suspect yáto cóndo gorá za dé iín ethnic Rohingya dé yían. Buijjó niya? Ar ítarare sai baade foriso goijjé dé endilla maincór malumat motabek añára mani ítarar foriso, mani foriso asé dé endilla maincór hotá motabek Rohingya dé yían añára zani faijjí yían hoiyóre hoiyé. Yar baade aró, tañí torfóttu hoiyé dé, endilla ze tinnúa niki mora lac luwat faiyé dé asé, ítarare loiyóre ziyán niki hospital Banting asé dé asé, yíanor mazé foóñsai diya giyé, táke ítarar uore zibá niki forensic department asé dé asé, ítarar torfóttu DNA zibá asé íba test goríbolla buliyóre ítarar identity re tiní zonor. Yar baade aró ítarar ziín niki manúic ókkol asé dé asé, ítarar foriso ola yáto ítarar waris soliyó hoi faribá, ítarar torfóttu loi zaiyóre ítarar ziyán niki UNHCR or card asé dé asé, yían loiyóre confirm goijjé. Yar baade aró fulicor torfóttu hoiyé dé, ítarar ziyán niki identity asé dé asé, yían mani zibá niki hospitalor forensic department asé, ítarar torfóttu identity zibá asé dé asé, íba confirm gorí baade añárar torfóttu dubara elan goijjum en hoiyóre zanaiyé. Yar baade aró same time or mazé fulicor torfóttu endilla aijjó foijjonto siyasotor mazé, yáni tahkikator mazé asé, ítara tin zon kilang yíanor mazé keéngorí giyé, kiyólla giyé, hon wajá zoriya giyé, buijjó né? Ze time or mazé kilang yíanor mazé ítara asé dé asé, time íba mazé kilang yíanor mazé ham no soler. Buijjó né? Kilang yían bondo. Buijjó né? Te ar zaga yíanor mazé oin dóri uiththé dé raitor 10 baze 5 minitor mazé en hoiyóre fulicor torfóttu hoiyé uwá. Buijjó né? Yar baade aró fulicor torfóttu mani bomba tomba zai baade yíanoré mani oin nifaiyé, mani dóro gorí oin, mani oin uçónor zoriya kilang yían gura furi giyé goi. Mani oin toin zehón nifaiyé óiye, yar baade kilangor bútore zaiyóre tarfor din binna 11 baijjé dé tunor mazé fulicor torfóttu fulic zibá niki bomba department asé, ítara mili zuliyóre zehón eçe kilangor bútore mani sek gorí saiyé, así mazé endilla mani ki nohó, eçe ítara tinnúa maincór mora lac ín ítara eçe luwat faiyé en hoiyóre zanaiyé. Ar ziyán niki kilang asé dé asé, yían óilde ekkán kilang, yíanor mazé endilla tel wagaira process goré, yar baade zibá niki polymer asé, ínoré ítara mani process goré dé endilla area. Mani eçe building ziyán asé dé asé, yían óilde class B. Mani eçe building mesal dóro tinnán sairgán fañsán building táke dé hoddé óile ekkánore class A, arekkánore class B, arekkánore class C, mani forok ó fadari wa endilla endilla nam asé. Te yían building ziyán niki kilang ítara fuijjé dé asé, yían óilde class B. Buijjó niya? Yar baade abar last ottu zibá niki Ketua Polis Selangor zibá nam óilde Datu Shazali Kahar zibá niki asé dé asé, íbar torfóttu hoiyé dé, fulicor torfóttu endilla zibá niki forensic department asé, íbar torfóttu mani tahkikat gorí baade confirm keén keén óiye dé inor babute mani ítara reportor babute intezaror mazé asé. Kiyólla hoilé ítara ziín niki tin zon eçe furi giyé goi dé asé, ítarar uore endilla hono oinno hono wajár zoriya ítara moijjé né, Buijjó né, mesal dóro, honó uggwá manúic zole zinta eçé asé né hoddé hoilé, furi giyé goi de endilla uggwá hotá asé. Yáto ekzonore ekzone mari félai, yáto honikka mari félaiye, mari félai baade mora lac eçé diyé baade yáto furat di félaiye né. Endilla ze honó kisimor endilla, mani forensic department e zodi ibare investigation goré de hoddé hoilé hospital or mazé, ítara hámaka, mani ítarar hon wezar zoriya moot óiye de, yián ítara tahkikat gorí faribo. Toi e yián eriya, mani Selangor fulicor boro ziba niki Shazili Kahar asé, tañí torfóttu hoiyé de añára yiánor report or lai intezar mazé así, hon wezar zoriya óiye de ítarar moot yián. Toi yiánor babote hoiyé de añára aijjó foijjonto confirm kessú hoi no farir, daktoror torfóttu ítarar uore aijjó tahkikat or mazé asé. Toi ze time mazé completely ítara report bair goribo, e time mazé añára hoi faijjum. Kiyólla yiánor mazé oin kiyólla dóijje de yián de bad do, ítarar moot keéngorí óiye, ki furaiyóre óiye, yáto endilla oinno honó wezar zoriya endilla mani criminal activity zoriya óiye, yián añára zani faijjum, en hoiyóre zanai. Toi háir acá gorí onora buzí faijjó bái nol. Toi ítarar nam garam kessú honó uain ene duri ítara reveal no goré aijjó, kiyólla hoddé hoilé daktoror torfóttu ítarar fura mani fulicor torfóttu daktoror report or intezar mazé asé. Report íba fai baade ítara completely bekkún elan goribo de step by step. Toi onora zainto sódde hoilé mumkin ítara nelaile onorare zanaim. Háir acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum.